Nasaun oioin maka hakarak mudansa, i hatudu iha rezultadu votasaun, mais de 300 mil votus. Ba sira, ba hotu-hotu, ha'u agradese. La haluha mós ita-nia polísia, Forsas Armadas, ne'ebé konsege duni garante sirkulasaun, garante seguransa, maske iha situasaun balun em que partidu lubuk ida, rihun ba rihun, ema halo atividades iha fatin oioin, oráriu dala ruma besik malu, maibé sira konsege garante seguransa. Mas ne'e mós agradese ba ita-nia eleitoradu em geral. I tanba ita-nia eleitoradu, ita-nia joven, ita-nia populasaun, ezemplu ida. I ha'u hatete ba ita-boot sira, to'o fulan Outubru liubá, ha'u prezidente ba movimentu boot ida internasionál, naran World Movement for Democracy, ne'e sediadu iha Washington, diretamente finansiadu husi Kongresu Amerikanu, i ha'u nu'udar líder movimentu ne'e iha Washington, halo monitoramentu eleisaun demokrasia iha mundu ne'e. I ha'u hatete kuandu halo avaliasaun, análize situasaun demokrasia iha mundu ne'e, ha'u orgullu ba ita-nia rai. I dala ida tan orgullu ba maneira komu ita-nia joven sira, ita-nia sosiedade partisipa. Iha insidentes balun, mas ne'e liu tiha ona i ladún hanesan la afeta, la impakta ba kredibilidade prosesu ida-ne'e. Ha'u hakru'uk ba kandidatu sira hotu-hotu, sira seluk, ha'u-nia kolega 15. I sira mós ida-idak, ho ida-idak nia matenek, ida-idak nia kapasidade, lojístika, buat sira-ne'e sira hotu ativu tebetebes. I bainhira ha'u-nia kolega balun hosi liur kontakta ha'u, tanba sá mak imi kandidatu barak loos ne'e. Ha'u hatete, mas ne'e signifika de'it ke ami-nia demokrasia ne'e dinámiku duni. La'ós hanesan rai boboot sira, rai seluk, em que só ho osan boot, ho iha mak ó bele mehi atu sai kandidatu. Iha Timor-Leste, ema hotu-hotu sé mak mehi hakarak buka sorte iha eleisaun ba prezidente bele. Ha'u-nia leitura ida-ne'e ba sira, i sira konkorda. Tanba iha rai seluk, ke ha'u koñese di'ak, ó lalika mehi. Mezmu ke ó ema PhD boot ida, sientista boot ida, profesór boot ida universidade, ó la konsege sai kandidatu. Rai ida-ne'e, ya. I ba mídia. Ba ita-nia mídia hotu-hotu, televizaun públika estatál, televizaun privadu, i balun, analista balun, i polítiku balun ita-nia hatete fali, oh, mídia sira la imparsiál. Mídia nia papél la'ós atu imparsiál. Iha rai hotu-hotu demokrasia, por ezemplu, iha Fransa, iha rádiu ne'ebé, televizaun ne'ebé nasionál, hanesan ita-nia RTTL, ne'e, hanesan Austrália, ABC, ne'e estatál, tenke fó fatin ba hotu-hotu, mas ita-nia lae, iha privadu, iha estatál, i hanesan rai seluk demokrasia, jornalista sira mós hili sira-nia kandidatus. Kuandu iha eleisaun iha Amérika, ita hatene ona, New York Times, Washington Post apoia sé. I sira hatete katak sira apoia kandidatu ida-ne'e. I iha Inglaterra mós nune'e, iha Fransa mós nune'e. Ne'e duni ba observadór sira, dala balun matenek boot, entre aspas, hatete ne'e, oh, mídia sira la imparsiál, ya. Ne'e la'ós CNE, la'ós STAE, mas mídia ho totál liberdade, em que jornalista sira, inkluindu editoriál ou repórter sira, hakarak kobre buat ne'ebé sira hakarak. Portantu, iha difikuldades. Parabéns ba imi sira hotu-hotu. Informasaun oan ida de'it, ne'e ha'u-nian informasaun oan ida pesoál. Ha'u tau iha ha'u-nia Facebook buat oan rua, múzika relasionadu ho kampaña ne'e. Ida, Ai Dabelu Mak Halo, ida ha'u hetan, ha'u la hatene joven ruma mak halo, CNRT, ha'u la hatene sé mak halo. I ha'u tau iha Facebook, i halo booster, ne'e sobretudu ne'e importánsia, impaktu social media. Ha'u hatete de'it, ha'u selu de'it 577 dólares. Portantu, ha'u selu booster ke ne'e normál, ne'e? I primeiru tau ne'e hetan 224 mil. Além de ema ne'ebé ha'u sempre akompaña ha'u-nia, portantu, 274 mil akompaña. I ida fali 235 mil. I ne'e hotu-hotu iha Timor, la konta sira be haree iha liur ne'e, iha mundu. Ne'e 100% Timor nian. I idades entre 18 ba 65, 18 anos ba 65. Entaun, buat sira-ne'e sira monitora 100%. I ne'e hatudu ne'e, portantu, papél, podér social media nian. I ke buat balun ita la konkorda ne'e, tanba iha debate mundu kona-ba social media. Mas social media iha ne'e signifika ita-nia populasaun joven hotu-hotu bele iha asesu ba informasaun. Ne'e hanesan pontu ida tan saudavel ba ita-nia demokrasia. Ikusliu, kandidatura ne'e susesu boot, ita hetan mais de 300 mil, ha'u kontente loos. Iha ne'e ha'u bele konfesa buat ida. Tanba ha'u matemátika ha'u ladún forte ne'e, maibé hatene uitoan ne'e, kálkulu uitoan. Ha'u nunka fiar be ida be primeira ronda. Kuandu ita iha 16 kandidatus kedas. I depois ha'u halo buat ruma komparativu, ne'e? Ho ita-nia eleisaun anteriór, iha liur, modelus, ha'u hatene, epá, ne'e difisil loos. I kuaze imposivel. A não ser que situasaun lojístika oin seluk, klima oin seluk, la iha udan, buat hanesan. Mas, klaru, o kandidatu labele hatete katak ha'u la fiar ita manán iha primeira ronda. Portantu, ba ha'u, rezultadu ne'e pozitivu tebetebes, i tanba imi. Tanba ita-nia joven sira, populasaun, líder sira, polítiku, intelektuál, akadémiku. Kontente loos. Ba oin, kampaña ne'e tenke kontinua la'o di'ak. La iha provokasaun, la iha insultus, ka, tantu. Modelu ne'e, kandidatura ne'e, ha'u ko'alia ho korpu diplomátiku lubuk ida, observadór sira, i ha'u ho nia matan rasik, nu'udar ema ida ke ha'u sai observadór iha rai seluk, ha'u sai top official ema Movimentu Demokrasia Mundu, ha'u haree, admira duni, orgullozu duni ba ita-nia kampaña ida-ne'e. Di'ak tebetebes. I ikusliu, além de lideransa polítika, maun boot fó, nia fó entretenimentu ke di'ak liu fali artista sira Hollywood, di'ak liu fali. Di'ak liu fali be saida, Anito Matos, ne'e? Di'ak liu fali Jennifer Lopez. Ha'u, durante kampaña, ha'u animadu loos, além de nia ko'alia, hanesan líder, nia fó entretenimentu di'ak loos ba labarik sira. Hanesan joven. Ita-boot sira hotu-hotu haree, ita-boot sira hotu-hotu haree durante kampaña ne'e. enkuantu maun boot la kole, ha'u mak dala barak tuur bilang-bilang hela iha kampu. I moe loos, pá. Tanba ha'u halo jinástika oioin di'ak. I depois loraik ha'u kole ona. Maun boot Xanana lae, nia hahú tuku 5 dadeer to'o kalan boot. Halo ita mak kole fali. Haree ita kole. Mak ne'e de'it, obrigadu ba ita-boot sira. Obrigadu wa'in ba kandidatu. Tuirmai, intervensaun jerál kona-ba prosesu eleitorál, husi Prezidente Partidu CNRT, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ba fatin no biban ami entrega. Mike. Gostari. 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 Hã? Vamos lá? Vamos lá? Então, boa tarde. Boa tarde. Di'ak, ha'u loloos lalika ko'alia. Maibé tanba atu ha'u, ho partidu CNRT maka buka tau krús ida ba. Krús boot, krús todan ida ba maun Horta. Ha'u iha de'it liafuan balu. Liuliu ba estrutura tomak nasionál to'o munisípius no RAEOA, postus administrativus, sukus no aldeias. Apresia tebetebes, nu'udar prezidente partidu, apresia tebetebes esforsu boot ne'ebé hotu-hotu halo. Klaru ke iha demokrasia nia laran, ita tinan hirak akompaña ona partidu rasik nia atividades, ita hatene katak iha fatin ne'ebé ita bele hala'o servisu di'ak liu, fatin ne'ebé ita hetan susar, mas di'ak ne'e tanba husi partidu la iha, la hamosu problemas. Ida-ne'e maka ita kontente ho ida-ne'e. Klaru, ita-nia hanoin karik bele primeira volta, mas rezultadu hatudu tiha ona katak ita tenke ba segunda volta. Sei kole, loos. Mas kole ida-ne'e, ita sei la sente bainhira ita hotu hanoin kona-ba objetivu ne'ebé partidu hasai, tansá mak hili Doutór José Ramos Horta. Baibain ita ko'alia tiha ona, iha kampaña tomak nia laran, katak atu hatuur fali Estadu de Direitu Demokrátiku iha ninia fatin. Ne'e duni servisu sira hotu, ha'u halo apelu boot tebetebes ba estrutura tomak partidu CNRT nian, husi nasionál ba munisípius, inklui RAEOA, ba postus administrativus, ba sukus, no ba aldeias. Demokrasia mak ida-ne'e. Ita hein, bainhira iha ona lei, iha ona buat sira hotu ne'ebé regula katak bainhira maka sei hahú kampaña, bainhira maka termina hodi la'o ba eleisaun, buat sira hotu. Ita hein, ita hein de'it. liafuan finál husi CNE. Ita husu boot mós, karik iha Abríl nia laran ladún muda, tanba ohin tempu ida maluk sira ne'ebé la konsege vota, la konsege vota, lubuk ida. Na'in hira ba? 200 mil. Hã? 227 mil. La konsege vota, ita hatene ona. Prosesaun de votu dook husi aldeia sira, estrada la di'ak, udan tan, ho ida-ne'e maka redús tiha, redús tiha ita-nia kbiit atu la'o ba oin. Ora bem, ita husu boot katak iha Abríl bele la udan karik, hodi ita-nia maluk sira tomak bá nafatin bá. Tenta nafatin tanba ita temi tiha ona katak tansá maka ita hili doutór José Ramos Horta nu'udar ita-nia kandidatu, tanba importante tebetebes ba rai ida-ne'e atu hatuur fali Konstituisaun iha nia fatin, no konsolida Estadu de Direitu Demokrátiku. Klaru, sei kole, mas ohin tempu ida, maibé kole ne'e, ita sei la sente tanba objetivu ba interese nasionál ne'e boot liu, ita ninia isin rasik, ita ninia kole ka la kole rasik. Objetivu ne'e maka orienta ita iha halo polítika ne'ebé ita-nia Konstituisaun fó dalan mai ita atu kumpre. Ne'e duni, lori partidu CNRT nia naran, fó parabéns ba kandidatu, tanba ita hetan tiha pozisaun ida ne'ebé aas tebes, pozisaun ida ne'ebé aas tebes. Hodi temi ona ba povu katak agora oportunidade ba povu tomak atu hili ho konsiénsia entre opsaun rua ne'ebé ita sempre temi. Ou ita estraga nafatin ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku lori ba ditadura, ou ita hadi'a tiha krize ne'e, hodi hatuur fali Konstituisaun no hametin Estadu de Direitu Demokrátiku. Ne'e duni, ita husu boot katak segunda volta mai, hotu sei la'o ho kalma, estabilidade no laran. Loos duni, kazus ne'ebé akontese iha kedas hahú kampaña, ita husu boot, hotu-hotu bele hamenus tiha posibilidade de baku malu ho malu, hamenus tiha posibilidade de atake estasoens de votu. Tanba povu nia votu ne'e la'ós buat ida ba sosa ne'e, buat ruma, lae. Povu nia votu ne'e importante tebes. Tanba importante ne'e mak hodi povu atu iha referendu ita sai tiha ukun-an. Ne'e duni, agradese ba hotu-hotu, halo lalika agradese ba imi kumpre hela imi-nia obrigasaun nu'udar mídia, atu sosiál ka la sosiál, imi kumpre hela imi-nia obrigasaun. Agradese ba hotu-hotu ne'ebé buka partisipa iha prosesu kampaña ba ita-nia kandidatu doutór José Ramos Horta nian. Parabéns ba ita hotu, maibé servisu seidauk hotu. semana rua tan, sei mosu mai, ita maka sei lori. Ita hakarak lori torre ne'e ba vitória, tanba problema kontinua. Ou ita defende Estadu de Direitu Demokrátiku, defende ita-nia Konstituisaun, ou ita husik hela ita-nia Konstituisaun sama nafatin, lei sira estraga nafatin, viola nafatin, sistemas viola nafatin, hodi ita tama ba ditadura. Kuandu ita tama ba ditadura ona, problema boot, boot tebes. Ne'e duni, liafuan mak ne'e de'it. Obrigadu ba imi hotu. Obrigadu ba eleitór sira. Apelu ba imi. Mai vota ba Liután. Tuirmai iha sesaun perguntas, deskulpa. Presidente, ohin falla tiha la temi apoiu, ne'ebé mai husi Partidu Sosiál Demokrata Timorense, ne'ebé prezidente maka doutór João Gonçalves. Iha fallansa ruma tan, organizasaun ruma, partidu ruma, movimentu, rai-kaan, ha'u husu deskulpa. Obrigadu wa'in. Tuirmai sesaun perguntas ba hosi jornalista sira, ba ita-nia líder sira ne'ebé mak tuir mai. Ba primeiru, ba ema na'in rua lai. Por favór. Sin, boa tarde ba ita hotu. Husi média Gardamor. Iha ne'e atu husu de'it, karik iha posibilidade ba oin, iha kontaktu ruma ho kandidatu sira ne'ebé liuliu kandidatu terseiru lugar, kuartu lugar, ba atu apoiu ba vitória iha eleisaun tuirmai. Ba segunda ronda nian. Segundu nian, karik iha partidu ou husi kandidatu rasik, ekipa nian durante ne'e mais ou menus falla saida mak ita-boot sira hasoru durante prosesu ne'e to'o remata. Obrigadu. Ida tan. Sei iha tan ka lae? Se karik lae, ha'u fó ba kandidatu atu resposta. Kona-ba primeira pergunta, ha'u hatete ne'e, kandidatu sira hotu-hotu, partidu sira ne'ebé apoia kandidatu Hercílio Parik, sempre bem-vindu atu tama movimentu boot ida-ne'e, atu apoia kandidatura ha'u-nian. Portantu, iha ne'e demokrasia nune'e duni, dinámiku, hanesan uluk akontese, segunda ronda mai ou antes, kontaktus oioin akontese, maibé iha ne'e, ha'u seidauk temi naran ruma. Kona-ba segunda pergunta, klaru, nu'udar partidu, partidu ki'ik ida, partidu oin maka hahú, ne'ebé ami sempre halo análize ba ami-nia sala karik, ami-nia di'ak karik, hodi iha futuru bele korrije sala no hadi'a di'ak liután ami-nia hahalok ne'ebé di'ak. Ne'e nu'udar partidu, organizasaun ida ne'ebé ema barak tebes, instituisaun mós barak, klaru, ita nunka bele evita katak iha temi karik mambae dehan, labele evita katak iha netik kesalahan. Ne'ebé ami ezamina tuir hela de'it durante prosesu ne'e tomak. Agora, atu ba fali prosesu foun mós, ami sei ko'alia kona-ba ida-ne'e, hodi bele hatún tiha sala, hodi hadi'a hahalok ne'ebé bele di'ak liután. Obrigadu wa'in. Sei iha tan, husi Post. Di'ak, obrigadu. Dala ida tan, boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia pergunta balun iha ne'e. Primeiru, hakarak husu kona-ba parte téknika iha prosesu kontajen de votus. Ita hatene kandidatura Prezidente da Repúblika númeru 6 nia manán iha munisípiu rua, Baucau, Viqueque. Kandidatura númeru sorteiu 14, kuaze munisípiu lubuk ida nia manán. Mas, prontu, hakarak husu de'it karik ita-boot sira deteta manipulasaun ruma karik iha prosesu apuramentu ou prosesu kontajen, karik ita-boot sira iha deskonfiansa ruma. Depois, ida fali, iha pergunta ida katak tuir informasaun ne'ebé mak ami hetan, kandidatu númeru 8, dehan oras ne'e nia hein hela ita-boot sira-nia kontaktu. Hakarak husu husi ita-boot sira, oinsá ita-boot sira-nia resposta. Obrigadu. Perguntas ne'e di'ak. Mas ha'u hanesan reprezentante do kandidatu, ha'u responde kestaun ne'ebé iha tabulasaun. Ha'u-nia média sira haree ida-ne'e di'ak liu. Iha partisipasaun, iha votus válidu. Votus válidu, 626 mil nune'e. Votus válidu ho votus ne'ebé prezensiál ne'e, iha diferensa kuaze 17 mil. Mas tuir ita-nia lei, sé mak iha kompeténsia atu analiza akta sira-ne'e? Comissão Nacional das Eleições. Sira iha posibilidade atu haree ida-ne'e. Husi kandidatura, iha aktus ruma, la loos ita sei haruka korrespondénsia ofisiál ba CNE STAE, atu dehan katak iha ne'e, imi tenke hadi'a. Ne'ebé kontajen demora, ita hotu nia preokupasaun, mas situasaun mak iha ne'e. Rezultadu ne'e afeta hosi votus válidu ne'ebé sira atribui. Agora, nia atu la'o halo sá, kompeténsia CNE nian, atu deside i atu rekomenda ba Supremo Tribunal de Justiça ou Tribunal de Recurso. Ami sei labele pronunsia tanba ne'e la'ós ami-nia kompeténsia. Pergunta segunda, ha'u entrega fali ba maun boot ou kandidatu. Vamos, Rajun, ha'u atende, vota 14, vota 14, ne'ebé ita sei ba to'o, ne'e, lalu. Mas, ohin, kandidatu dehan tiha ona, katak nia fó benvindu ba hotu-hotu ne'ebé hakarak moras karik partisipa. I nu'udar kandidatu, nia seidauk bele dehan sé, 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 tanba imi-nia buat ida foin hotu horikalan meia-noite, imi hakarak kedas dadeer-saan tuku 6 ne'e, ita kontaktu malu ona, ne'e mós. Ne'e só imi be ham modo bola ne'e maka lalais ne'e. I depois, ha'u mós lakohi dadeer-saan sedu kedas ba ema nia portaun. Perguntas ikus husi jornalista sira, depois ita enserra ita-nia konferénsia de imprensa. Perguntas ikus, halo favór. Depois hasai kedas be mídia sira malan, depois hasai kedas vídeo, publika kedas. Ita atu han ai-farina pedasu ida ho viziñu mós labele. Ha'u bele dehan ba señór ne'ebá ne'e, kuandu han etu molik, ne'e nia bá hafuhu kedas. Perguntas ikus ida de'it. Boa tarde, parabéns ba señór Ramos Horta. César Maus, Kilo News. Ha'u hakarak hetan ita-boot nia quote uitoan hosi inglés, tanba ha'u hakarak hetan inglés. So, Mister Ramos Horta, what does this victory mean to you? What does this victory means to you? Winning again this election, so therefore winning a mandate from the people, one. Absolute priority is to restore, consolidate our democracy. One of the greatest achievement after 24 years of struggle, we build a peaceful, democratic country, and we must honor that, never fail that. Second absolute priority is working with the government and the national parliament is to, as soon as possible, join ASEAN, accelerate our membership in ASEAN, and simultaneously create conditions for foreign investors to come and greater support to Timorese private sector, national investors to kick off in a serious way our economy. So in short, few words, this is it. Can I add something? Can I add? Sure. Yes. Being the candidate of our party, this victory means, I can say, everything for us. Because the meaning of presenting him as a candidate, it was to correct what the failures that is happening and are weakening the state of our country. That's why it means everything for us, for the party. Thank you. So do you believe that the previous president of the republic failed to build the democracy in this country? Yes, yes, I have to say, and we opened this in our campaign. He violated the Constitution. By violating our Constitution, he allows the parliament to violate also their own arrangement and allow the government to do many, many mistakes. Many, many mistakes, changing laws, changing the system, financial system that with so many difficulties we established already, recognized by the world, I can say that. And now we are in a limbo. Limbo, like limbo. Limbo. We don't know what is true, what is wrong. Because all the institutions of the state, including the justice, are closing their eyes to the big mistakes that are happening. No report on millions of dollars every year, and the Tribunal of Recurso closes their eyes. It cannot be. We establish a good system to control, and now we don't have this. So, Mr. Ramos, do you share the same thought as what Mr. Xanana has said? Do you have the same thought of Mr. Xanana said? Yes, of course, as I said earlier, one of the greatest blessing, one of the greatest achievement is the establishment of a truly democratic state country that function on the basis of the provisions of our constitution and all related laws. When the president violates this sacred constitution, by literally usurping, you know, powers that do not belong to the president in our political system. In our political system, governments come from majority in the parliament. The prime minister is the one that formed the cabinet. The president swear in the cabinet. In this case, the president, being in a semi-presidential system, decided to do what happened only in the presidentialist system. So this is an affront to our constitution, and that's why I agree to run for president, to correct this, to restore our vibrant, solid, democratic institutions. Last question. If Mr. Lú-Olo become president, will it be happening again? The failure and everything will be happening again? We will try to win. Obrigadu wa'in ba ita hotu ne'ebé, kolega jornalista ne'ebé hato'o perguntas. Tuir ida tan ami-nia agradese wa'in ba kandidatu ba prezidente partidu CNRT, ba ita hotu ne'ebé mak ohin marka prezensa fatin ne'e. Dala ida tan boa tarde ba ita hotu. Obrigadu wa'in. Boa tarde. Boa tarde.